No niin. Mä arvan teiti matalamalle. Davai nää. Me kõik teame, et tüdrukutest on vahel väga raske aru saada. Siin on mõningad asjad, millest ma lihtsalt ei saa aru. Miks sa ütled, et sul ei ole mitte midagi selga panna, kui sul on terve kapp riideid täis, eh? Ära valeta! Ei saa aru. Miks sa eirad mu komplimente, eh? Kui ma ütlen, et sa oled ilus, siis see tähendab, et sa oled ilus. Jesus! No ei saa aru. Miks sa ütled, et sul ei ole midagi viga ja kõik on korras, kui ilmselgelt sul on midagi viga ja kõik ei ole korras? Kommunikatsioon on kõige alus. Ei saa aru. Miks sa teed endast pilti ja ütled Unstärke. Ja siis pilt on selline stupid. Uuetisine. Ma ei saa aru. Miks sul kogu aeg nii f***ing kaua peab minema, ma ei jaksa oodata enam. Ma ei saa aru. No mis mõttega sa paned omale need kõrged kontsad jalga, kui sa pärast nagu nii hädaldad, kui valusad su jalad on? On vaja seda või? Ei ole. Ma ei saa aru. Miks sa pead kogu aeg hädaldama? Ma olen nii paks. Issand jumal. You. Lihtsalt you, milline ma välja näen. Ja ei tee mitte midagi. Jonnimine ei aita. Päris ausalt. Ma ei saa aru, mida nii tüdrukutes näe. Miks tüdrukud alati mitmekesi vetsus käivad? Me ei tea. Selline oli mu video. Thanks, et vaatasite. Loodan, et see teile meeldis. Nagu ikka, kõik info leiate alt descriptionist. Ma võibolla panen kuskile siia ülesse ka midagi, võibolla ei pane, mine seda ning teie olge mõnusad ja näeme juba varsti jälle. Jo tüübid! How to be a YouTuber 101. Ma olen lihtsalt pargis ja räägin üksi partidega. Ei aga pull, noh. Chillid vennad minu mõelest.